Ya Ṛebbi, kiyyin ay ɣ-ixelqen, d ulawen-nneɣ weḥd-k, kiyyin kan ara dar afin lehna. Had yat lqiṣt n yan urgaz seg Ljazayer, yan urgaz lli isbadlen aswingem n tugt n midden. Ur d ɣar ɣ iẓẓlem di Ifriqya, mac ɣ umaḍal kullut. Limbraṭurya n Ṛuman, ɣ tasut tis kuẓt tis semmuset, lliɣ izri uzemz n Lmasiḥ, tedder ɣ yat tmiɣt ɣ nger iswingimen n ufgan. Liman amasiḥi immatti-d seg tasutin n uzemmig, s yat tsekfelt yaḍnin bahra ifulkin. Mac ddin aqdim n ayt Ṛum d Lyunan illa ukan sul. Ilin kra n ladyan yaḍnin lli ranin ad smun ger iswingimen n lfalasifa n ccerq d win n tmasiḥit. Meqqar ur darsen ḥetta kra n tezdayt s lmasiḥiya. D uggar n mayad, tawuri n lfelsafa taqdimt n Lyunan tga ulmud s twisi n uswingem amaynu lli illan. Timiɣt d imukrisen ur iga ssbab-nsen ɣir iswingimen lli neḥya, mac ḥetta lɛaql d wul n urgaz ula win temɣart. Dar nesmuqul mayad ɣ lɛaql n urgaz ad bahra, lli igan s wassaɣ Aurelius Augustinus. Augustinus. Ilul-d Ugusṭinus ɣ useggas 354 ɣ temdint n Tagast, ɣ lmuqaṭaɛa n Numidya tarumanit lli igan s wassaɣ ɣila Suq Ahras ɣ Ljazayer. Timiɣt lli illan ɣ ger iḍerbin ayt Rum d imasiḥiyen igger i tudert n Ugusṭinus, tawja-nnes, baba-s d mmi-s. Tekka tinni mmi-s n Ugusṭinus tga tamasiḥit, ur d ɣar s wassaɣ, mac tga tamumnt idusen ɣ liman-nnes. Tga s wassaɣ Munika. D wassaɣ-ad ikka-d ɣ laṣel ccamal n Ifriqya. Ugusṭinus nettan iḍfer mmi-s ɣ tɣarast-nnes, iga mumen, mac ur idus ɣ liman-nnes zun d mmi-s. Baba-s n Ugusṭinus, lli igan s wassaɣ Patricius, nettan iḍfer taɣarast n ayt Rum, yamen s iḍebbi-nsen. D ur t-yiwi ɣ lmasiḥiya ula ira-t. D Patricius ar ukan sul iskar tiɣawsiwin hercnin zun d zzna, meqqar itahl. D yat tɣawsa aɣ d mcackan netta d Munika, iga-t ad ajjin yiwi-tsen ikemmel tiɣri-nnes. Ur t-in-kkin gan drawc, mac darsen tuget n tmerwast iqqan-ten-d ad s-tefrun. Ugusṭinus uzen-d ayt dars ay ikemmel ulmud-nnes ɣ temdint n Mudur, ɣ yat tmazirt inaẓen, d lliɣ dars 16 useggas, immudda s Qarṭaj. D Qarṭaj idder yat tudert icqan, ɣ ger iswingimen lli neḥya d tɣarast n lemɛict. Ɣ yat tesga, yufa tilelli-nnes dar iskar aylli ira. Mac iga zun d ismeg i ccahawat-nnes. Ugusṭinus iga isem i mayan, ar as-ittini aruku issenwan cchut. Dɣ yat tesga yaḍnin, lliɣ iɣra f urgaz n lqanun aqdim Cicrun, ibadel aswingem-nnes, yiri ay yugi ad inejḥen ɣ tudert-nnes. Yura Cicrun, izd labedda ad neḍfur cchut n ddat-nneɣ, cchut n ufgan tekka f usyafa d nettat ay igan leɛdu n tussna. Man argaz iẓḍarn ad s-t-yawi ɣ ma iskar iɣ t-inra mayan. Iẓẓulla Ugusṭinus yini, ya Ṛebbi ad iyi-tefket ṣṣber d lḥecmat. Mac ur d-ɣilad. Yiwrri s lɛahd aqdim ɣ lektab ityawqeddasen, mac ur t-issusem lḥal. Iɣal isra n gis yaf lfelsafa. Mac aylli n gis yufa iga ɣar leqṣays d igeldan iqdimen d lanbiya ɣ ccerq n tuẓẓumt. Ugusṭinus yurri f liman-nnes amasiḥi lli f d-ilula. D lliɣ illa ɣ Qarṭaj, isker asmun-nnes, mac tallit d imun ur tella ɣ tsekfelt lliɣ illa Ugusṭinus. D ɣ ccreɛ n Ayt Rum, ẓḍarn ad ddren d ingratsen, mac ur ẓḍarn ad tihlen. Tẓḍar ad tg asmun-nnes, mac lliɣ tennaḥya ɣ tsekfelt lli umẓen ɣ tmazirt, ur ẓḍarn ad gn wid itahlen ɣ mnid n midden. Skren aylli skren tugt n midden yaḍnin ɣ akudan, ula s ɣilad nit sul. Samḥen ɣ litihal lli isḥella Ṛebbi, afad ad sserḍun midden. D meqqar kullu mayan, urun yan warraw, gn-as s wassaɣ Adyudat, tarzift sɣ dar Ṛebbi. Tili yat trabbut ɣ Qarṭaj, tessusem Ugusṭinus, isem-as Imanawiyen. Midden-an lemden sɣ dar yan isem-as Mani, ig lḥakem d unebdad n ddin, idder ɣ tmazirt n Faris, ur ta tezri 100 n useggas. Lmanawiyin, nettni ur a ttamnen is iga Ṛebbi lxaliq, ula is iga walli dar ad was ikemmel. Mac lɛaks n mayad, ar smuqqulen tudert mas tga yat tmeqriwt ur ittkemmalen gar lxir d gar, d gar tifawt d tillas. D nettni ar ttinin mas d walli ixelqen walli igan ameqqran ur a yajj gar a yili, mac hati d illa. Mayan af ttinin mas d Ṛebbi n udayen d imasiḥiyen, lli igan Ṛebbi n tɣawsiwin n ddunit, ur iga ɣar cciṭan ɣ illa cceṛ, d iqqan-ten-d ad t-ur-qeblen, ḥetta ddat-nsen ula ccahawat-nsen, iqqan-d ad ten-tɛaqben, afad ad yurud lɛaqel-nsen d wul-nsen ẓren tifawt. Willi llanin ɣ trabbut-an amnen s mayan gan lmuntaxabin, ayt lmanawiya, amma willi k ar inin af fell-as issan zund Ugusṭinus, ar asen-ttinin imsefliden. Ar ittini Mani mas d iga yan sɣ irqasen n Yasuɛ Lmasiḥ. Ig ddat n Buda d Ṛebbi n Lihud Krishna, d zzaɛim n ddin afarisi Zradect. Lmanawiyin ar ttinin mas d umnen s Lmasiḥ, d iwaliwen n ṣṣalib d lqiyama. Ur gin abla ɣar timatarin. Amma arfuf n Lmasiḥ, ur darsen igi ṣṣeḥt. Iga ɣar tawlaft ɣ ddin n lmanawiya. Ur illa kra n liman neɣ d lxalaṣ s lmut d lqiyama n Lmasiḥ. D meqqar kullu ɣ umkan issusem mayan n Ugusṭinus, ig uselmed-nnes n yat tɣawsa lli immalen timiɣt lli illan ger tifawt d tillas. Tugt n iseqsiten ay llan ɣ ixef n Ugusṭinus, mac ljawab ɣikelli bedda. Tizi nna ɣ d-yucka lḥakem-nneɣ s Qarṭaj, rad ak-ira ljawab f iseqsiten-nnek. Ɣ useggas 375, yurri Ugusṭinus s tgemmi-nnes ɣ Tagast, yamẓ tasekfelt n uselmad. D tizi lli tessen immi-s, Munika, izd tessusem-t lmanawiya, teksuḍ d ur t-issusem mas d yiwi-s ar ittelmad tiɣawsiwin n ulmud lli igan ḍidd n lektab ityawqeddasen. Ur sul igi Ugusṭinus aselmad ɣ Tagast, yurri nit s Qarṭaj. Ikemmel d ayt lmanawiya, mac dars sul tugt n iseqsiten. Ar ttinin mas d ddin-nsen itbna f lɛilm, d lmanṭiq, d lefhem. Mac liman-nsen s mraw n igenwan, d tam n lkawakib, d tafukt, d wayyur. Kullu mayad ur d imcucka d aylli ufan lɛulama n Lyunan d Ruma mecka kayad. Ig mayad ɣar kra n iseggasen, ur ta d-yucki uselmad-nsen Fustis s Levate in excelsum oculos vestros. Video lunam et stellas, video terram. Etiam contemplativus nobis quanum venditur. Ecimus coela decem et terra octo sunt. Electi sumus. Meqqar icqqa f Ugusṭinus ad dids immiqqir, mac isker sul ad mmaqqarn ig Fustis yan ufgan iɛedlen, d ar iskar lxir. D ar isawal f ixef-nnes s gar, s iwaliwen yastwan. D yumen mas d tannayt-nnes lmanawiya ar temmal liman amasiḥi iṣḥan, lli ɣ ur illa kra lɛib. Mac Fustis ur bahra ilmed, ilmed imik sɣ Cicrun, yan udlis neɣ d sin n lfaylasuf arumani Sinika, d kra ɣ idlisen n cciɛr. D aylli ibayyen ur dars imraruten f iseqsiten. Agustín, lo que aprendes de la vida. Maca Ugusṭinus ur t-issusem ayan. Tegdar-s lmeɛnawiya aɣaras iqqen, ur a-yettawi s ḥetta kra n tesga. Ugusṭinus isker lɛilm n wawal, neɣ d lbalaɣa, afad ad t-ilmed. Ig yan lɛilm lli ɣa yettelmad ufgan tamenɛart, da isawal s tɣarast ifulkin lli ra yessusem imsefliden s kra s wawalen. D mayad istawhem bahra ɣ twuri n lqanun d ssiyasa. D iɣ zrin kra n iseggasen, amḥḍarn ɣ amelmad ra ig aselmad. Ilmed lfan n lbalaɣa ɣ Qarṭaj, d ikka-tt-in ar iswingim f a irẓem yat tinmel a gis isselmad lbalaɣa ɣ Ruma, mac issen is ad ur tajj immi-s a inger ad ccamal Ifriqya. Mayan af t-gis isker. Yujja-tt aylliɣ tekcem s lkanisa ad teẓẓal, yas i ihdum-nnes, yawi tawja-nnes. Issu-d aɣerrabu, isker Iṭalya, izri ɣ lebḥer lmutawassiṭ. Ɣ uzemz n Ugusṭinus, Ruma ur tgi ɣmkelli ad lli tga ɣ isizwur. 50 n useggas zrin ur ta illi Ugusṭinus ibna limbraṭur Qusṭanṭin Ruma tamaynut ɣ ccerq, ar as-ttinin Lqusṭanṭiniya. Mac lliɣ immut tebḍa limbraṭuriya f sin. Dɣ yat lweqt, Ruma taqdimt teḥkem ɣ limbraṭuriya lɣerbiya. Mac ɣilad lḥukm d udwas ḥetta ɣ Iṭalya yemma-tis Milano. D limbraṭur Valentyan wis sin lli illan ɣ lɣerb, ur akk dars 13 useggas aylliɣ n yufa ixef-nnes ɣ tmiɣt f lḥukm. Ambruz, anebdad n Milano, yumen s ulmud n lmasiḥiya lli isawalen f talut, d mas d Lmasiḥ ay gan Ṛebbi. D tiɣawsiwin-ad ay gan lsas n liman amasiḥi. Mac immi-s n limbraṭur meẓẓiyen lli gan limbraṭura Justina, tella d uswingem n Arius, lli ur itteqbalen almud amasiḥi. D kkant-tt-in ujaden afad ad ḥekmen ɣ leknisa d tmazirt. Sufficit. Quod nunc attinet. Vade. Lḥakem n Ruma ira ɣ Ugusṭinus a yeddu s Milano, a gis iswuri ig aselmad n lbalaɣa. D afad a iswuri ig aselmad n lbalaɣa, ra t-id-iqqan a yettara iwaliwen fulkinin f limbraṭuriya d willi fell-as iḥekmen. Immi-s Munika tra ad taws i unebdad n lkanisa Ambruz, mac Ugusṭinus nettan yaggug f lmasiḥiya. D ur t-sul tessusem lmeɛnawiya, d ur sul issen mas ra yamen. D mayad ra isbadel tudert-nnes kullut, yili daɣ tmeqriwt nger-as d iswingim-nnes f ddin. Iẓḍar Ugusṭinus a yaf aylli ira ɣ lfelsafa. Idlisen n Sisirun ssusmen bahra. Sisirun nettan iga-s ɣ Ruma, d idder 400 n useggas ur ta ilkem uzemz n Ugusṭinus. D ar bedda itcekku ɣ tilawt neɣ d lḥaqiqa. D iẓḍar ajjur n issan lḥaqiqa d aylli izri Ugusṭinus, ar immal mas d tṣeḥḥa tannayt n Sisirun. D meqqar kull mayad Ugusṭinus ur t-iqaddam ayan. Izd ur telli kra n tɣawsa yufen mayad? Anebdad Ambrus, ula nettan ssusmen-t iswingimen n Sisiru. Arni-t ittidu Ugusṭinus a iseflid i wawal-nnes d lmawɛiḍa-nnes. D Ambrus iga yan umsiwil iḥercen, d issusem mayan n Ugusṭinus. Ikka-t-in ar isawal tutlayt talatinit, ig wad icaṭren dar tawessna, d iɣra lektab ittawqeddasen ula ladab. Ikka-t-in iga lḥakem n lmuqaṭaɛa lli ɣ ur ta igi anebdad n lkanisa. D ikka-t-in ar ittini mas d almud d iswingimen n tmasiḥit ẓḍaren ad ssersun seg ittin tamazirt. Yura cciɛer, isker amarg, ig yan seg midden n lfalsafa tamaynut. Ugusṭinus issusem-t bahra Ambrus. Mac tudert-nnes tesker yan uɣaras yaḍnin lli n akk ur itam. Tucka-d Munika seg Afriqya, tefreḥ acku yiwi-s ar isseflid i wawal n Ambrus, tili dars tawuri ifulkin. Tiri ad as-tahel seg yat tawja lli dar lmal. Mater. Gratissimum. tra ad tḍfer timyurin n Ruma, iẓḍar ufrux Adudidas a iɣama. Mac iqqan-d f tmɣart lli ira Ugusṭinus ad teftu afad ad igawr Ugusṭinus sin iseggasen, ukan itahel ɣ ukudan. Lliɣ izri kra, yura Ugusṭinus f mayan kullut. Tamɣart lli iggan ɣ tama-nu ur sul gis tella. Iga mayan cckal ɣ mnid n litihal-inu. Ul lliɣ tɣwis jjehd ibbi d ibri ɣ ugens-inu. D meqqar ɣ mkan ur innuɣu ula iɛarḍ, tenna-yas tmeddakkelt lli d-illa, mas d ur ad tahel s urgaz yaḍnin, tiwrri s Afriqya. Zud mayad ur iga amaynu ɣ lmujtamaɛ n Ruma. Ar yadlli tejru mayan. D meqqar dɣi kan, tga yat ttejriba lli bahra iceqqan. Lliɣ ar sul isiggil Ugusṭinus lḥaqiqa, yufa yat tɣarast yaḍnin, imun d yan uswingem yaḍnin lli igan Aflaṭuniya tayunanit, lli yurrin s teswingimin n Aflaṭun afaylasuf ayunani, teswingimin n uselmad Plotinus, lli d-yuckan sɣ tasut tis snat ɣ Ruma s Maṣer. Kra n midden ar ttinin mas d ttẓḍarn ad bnun f ma izrin iɣ d-usin aylli ifulkin dar Aflaṭuniya, smunen-t d tannayin n lmasiḥiya ɣ tudert. D midden yaḍnin ar ttinin mas d ixaṣṣa-ten ad amẓen aylli ifulkin ɣ lfelsafa s anf n ddin. Irgazen lli llan ɣ trabbut n Aflaṭuniya tamaynut gan wid ilemden. Ilin dar-sen lamwal, gan wid ittawessan. Ugusṭinus nettan iga ɣar ddriwec, d ur igi ḥetta sɣ tsekfelt n ṭṭabaqa ssiyasiya. Talatinit ay igan tutlayt-nnes sɣ lliɣ imeẓẓi, mac ar t-isawal s wawal n Ayt Ifriqya, d ifreḥ s laṣel-nnes lli igan iẓẓen di Ifriqya. Ɣemkelli s inna. Iga yan ɣ lḥaraka-yan f ssibt n ulmud-nnes d lfuḍul lli gis illan f tussna. Ugusṭinus iqqan-t-id isti. Ugusṭinus issusem-t liḥtiram lli ifka Umbrus i lktab ittawqeddasen. Ibdu nit ar iqra tibratin n Bulus ɣ Lɛahd Ljdid. Ɣ tgira n unebdu n useggas 386, Ugusṭinus d umeddakel-nnes Alipius mmaqqaren d yan unebgi sɣ Afriqya, iga s wassaɣ Buntisyanus. Tili dar-s twuri-s yuhemman ɣ tgemmi n limbraṭur. Iẓra Buntisyanus yan lektab ɣ iggi n lmida lli f a tlɛaben. Iḍra-s leɛjeb, acku tga tabrat n ureqqas Bulus. Ikka-tt-in Buntisyanus iga yan umasiḥi idusen ɣ liman-nnes. D lliɣ as inna Ugusṭinus mas d ar iqra tibratin lli yura ureqqas Bulus, isḥussa Buntisyanus mas d ixaṣṣa-t a isnyal s lqiṣt n Anṭunyus u tmazirt n Maṣer, lli izzenzan lamlak-nnes, ifk lamwal-nnes i ddrawc, iddu s ṣṣeḥra, igawr gis, izri gis tudert-nnes kullut ɣ tẓallit d lɛibada. D lqiṣt-an ay igan ṣṣaḥt teslin agens n Ugusṭinus. D iwaliwen-an lli s inna Buntisyanus ujjan-t ad daɣ iswingim. Menck a t-iqaddan iɣ ra itterwali Ṛebbi? D ur illa ma ur ijerreb, mac ḥetta kra n tɣawsa ur t-testhenna ula tesraḥa-t. Aselmed n immi-s d iwaliwen n Umbruz ujjan-t a yissan is iga wad ijlan. D ɣ mnid n Ṛebbi ur iɣus. D ifka-yas Ṛebbi tudert yaḍnin, iɣfer-as ddnub-nnes s Yasuɛ Lmasiḥ. D ur illa kra n ufessay yaḍnin, mayan ay illan neɣ d walu. Ma iga mayad? Izd ur tesflidt? Meqqar mayad lli nlemd ur neṭṭaful. Smuqlat gayneɣ. Nesdulla ixfawen-nneɣ. Izd ur nḥeccem ɣ ixfawen-nneɣ? Managu? Managu ara bedda nettini azekka? Azekka? Max ad ur ig ɣilad? Ngettmi i isekkiren-nneɣ ihercen. Imik, s a yesseflid Ugusṭinus i wawal n ufrux. Iqerreb lḥal, irwas izd ar wad jarren. Asit ɣert. Asit ɣert. Awal n ureqqas Bulus. Nnitti ɣ lfasad, tissi n unẓir, nnitti ɣ gar lemsayel d zzna, nnitti ɣ taẓit, nnitti ula ɣ lḥasada. Walayenni, lsat iguya-nnun ɣ Sidi-tneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Ad ur teskarem iddat gar ccahawat lli tra. Ar ttinin mas d lirada n ufgan tga zun d lkerrusa lli jurran sin isan. Yan gisn iga lɛaqel, wayaḍ iga tusyafa. D lliɣ yumen Ugusṭinus s Lmasiḥ, kraḍt tɣawsiwin ay usneɣmayan: lɛaqel-nnes, asyafa, d lirada-nnes. Ḥetta yan ur itcekku ɣ tussna-nnes d lfikr-nnes amasiḥi. Ikka-t-in ar ittẓalla s imeṭṭawen. Argaz kullut ifka ixef-nnes i Lmasiḥ s iwaliwen n Ugusṭinus, ar ittini: Ya Ṛebbi, kiyyin ay ɣ-ixelqen, d ulawen-nneɣ ur ad afen ṛṛaḥt abla gikkiyin. Itɛemmed nit Ugusṭinus ɣ ḍiyiḍ n 24 abril 387. Itɛemmed s waman, s isem n Ṛebbi Baba-tneɣ, d Yiwes, d Ṛṛuḥ Lqudus. Ɣ useggas-nni 387, Ugusṭinus d mmi-s Munika d yiwis Adudatus muddan s iffus n Usṭya ɣ Ruma. Ran ad ftun s Qarṭaj, maca ɣaras iqqen s ssibt n imukrisen lli llan ɣ limbraṭurya, d ur darsen abla tteqqlen. Tesyafa i mmi-s Munika s mas d aylli tra ij rasul. Yat tɣawsa, nettat ay iyi-yujjan ad ddreɣ, iga-tt ak ttemnideɣ, tgit amasiḥi, amumen, ur ta mmuteɣ. D Ṛebbi ifk-iyi uggar n mayan lli riɣ, ma sul dari llan ad teskreɣ ddunit-ad. Tuḍen Munika. Lliɣ zrin 9 n ussan, temmet nit. Ɣ tgirra n useggas 288, urrin irgazen s iẓḍem di Ifriqya. Skren nit yat trabbut n imasiḥiyen lli ra iswuri i Ṛebbi ɣ lkanisa tamasiḥit. Ur iga kra n tɣawsa tamaynut dar imasiḥiyen lli icruken awal n Ṛebbi d tẓallit, afad ad skaren mayan. Ar tsemmun i ingratsen ixeddamen n Ṛebbi. Ar ttinin s wassaɣ i ingratsen ixeddamen n Ṛebbi. Ɣ uzemz-an nit, Ugusṭinus rad daɣ izri yat tizi iceqqan. Yiwis lli dars igan yan, immut lliɣ dars 17 useggas. Izri mayan yara nit fell-as Ugusṭinus. Ṛebbi kiyyin ay ixelqen kraygat. Ar tqerruɣ mas d Adudatus iqbel tarzift-nnek. Ur dari ɣ wazzanan abla lxaṭiya. Dari iṭṭar leɛjeb ɣ cṭart-nnes. D ur illa ḥetta kra yan iẓḍarn ay isker mayan mendu kiyyin. Mac tiwi tudert-nnes sɣ ddunit-ad. Yiwrri nit Ugusṭinus s twuri-nnes. Mayan a sul dars illan ad t-iskar. Ɣ tefsut n useggas 291, ifta Ugusṭinus s temdint n Hippo, lli illan f lbeḥr, tga yat tudert yaḍnin ibadlen. Yili yan usquf ɣ Hippo, iga yan urgaz meqqurn ɣ leɛmer, iga s wassaɣ Valerius. Iḥtajja s mas ittawsen, d Ugusṭinus iga walli ra isthenna ɣ twuri-yan. Imumen ran Ugusṭinus d qeblen-t, acku iga yan umsiwel iḥercen, d ar iskar tawuri-nnes s tɣarast iɛedlen. Valerius issusem s mayan. Ig nit Ugusṭinus lqis. Iḍaleb a yesselmad kra n ixeddamen ɣ Hippo. Valerius issusem-t ɣikan, iqbel nit. Imik tesbadel trabbut-an tga-t liḍara lli sselmaden inebdaden imasiḥiyen. D lliɣ zrin 4 yiseggasen, immut Valerius. Ig Ugustinus lusquf d ursul tgi lkanisa n Bazilika ɣar tin lɛibada. Mac tga ula yan udɣar n ulmud d warra d twuriwin n tmazirt. Ɣ useggas 387, yura Ugustinus yan udlis iga s wassaɣ Liɛtirafat. Ig yan udlis afalsafi, ili gis ula usyafa-nnes d aylli as-ijran. Ig taẓallit i Ṛebbi. Yura sul Ugustinus tuget n idlisen yaḍnin ɣ tudert-nnes. Isbadel iswingimen n tuget n midden. Maci ɣar ɣ Ifriqya, mac ityawssan ɣ umaḍal kullut s ɣilad nit sul. Ɣemkelli iga Ugustinus lusquf n Hippo, yurri iga ccaf d lḥakem f imasiḥiyen ɣin. D mayad ar immal mas d netta ay iḥekmen f kullu tiɣawsiwin n lqanun. Tga twuri iceqqan d ur ad tkemmal. Audites, fratres mei. Si quis autem suorum et maxime deteriorum cura non habet, et infidele deteriorum. Ilin ula ilmuqqarn neɣ d lmajalis n lkanisa, d-ikkatin Ugustinus ar bedda ɣin isawal d ar ittara f twuriwin n ddin. Mac kra n tɣawsa lli mura tɛejjabn tekka-d ɣar-as. Midden n Lgawṭ gan ayt Lǧirman s laṣel. Zdaɣen tuget n iseggasen ɣ limbraṭurya. Skren gisen ayt Ruma yan sɣ lɛesker-nsen. Ayt Ruma ran ad darsen s wurin ayt Lgawṭ. D ula netni nit ran ad ilin ɣ limbraṭurya. Mac ayt Ruma gisen leɣder. D ur skren s wawal-nsen ɣ umezwaru n tasut tis semmust, rmin ayt Lgawṭ ɣ lḥalt-an. Awin nit ljayc-nsen, skren tasga n ljanub ɣ Iṭalya. Ɣ useggas 410, ɣ 24 ɣuct, ḥekmen ayt Lgawṭ Ruma. Iḍer lɛejb i umaḍal kullut. Ruma lli dar ljayc meqquren, iḍru-d wass-nnes, mac tcebber sul ɣ tmatart n tɣerma n Ruma. Ḥetta ɣ iẓẓelmeḍ n Ifriqya ur ntamen Iṛumayan. Snat tɣawsiwin ad ur iḍern ula ijra-yasent kra ɣ Ruma, gant-tent lbazilikiya d lkanisa n Buṭrus d Bulus ɣ tasut tis kkuẓt. Iwrrin Lgawṭ gn imeḍfar n Aryusiya, mac ur umnen s talut d mas iga Lmasiḥ Ṛebbi, mac uqqren tiɣawsiwin-an. Mac max aylliɣ kullu ijra mayad? Imeḍfaren n ddin n Ruma nnan mas d mayan ijra s ssbab n imasiḥiyen lli yessunfen tikessaḍ n Ṛebbi sɣ midden. Gn ssbab aylliɣ qqen lhaykal-nsen. Iliḥ lḥimaya lli yakkan lerwaḥ iqdimen. Ugustinus ifka ljawab ɣ wawal-nnes d tebratin-nnes. Mac ljawab lli kullu yestawhamman illa ɣ udlis-nnes lli mu isem Tamdint n Ṛebbi. Arra n Temdint n Ṛebbi ur iga ɣar yan ugezzum, mac iga tuget idlisen, ma itteggan kra n 22 udlis lli ittyaran ɣ 13 useggas. D ur as-awalen ɣar f lli ɣedder Ruma. D ur as-awalen ɣar f lmasiḥiya, negras d id Ṛebbi n Ruma. D ur iga ḍidd n lfalsafa lwaṭaniya lli d-ikkan lfalsafa n Aflaṭun, tamaynut ɣ talli ur iqbel lmasiḥiya. Mac aylli f isawel iga tufgant d umezruy n tɣerma lli s nẓḍar ad t-nesmuqqul s tannayin lli neḥya. Ɣ yat tesga tannayt n umaḍal f wakal, lqiṣt-nneɣ lli isawalen f ddat, lli f ḥekmen jnun d ccayaṭin. D ɣ yat tesga yaḍna tannayt n tgeldit n Ṛebbi d iwtasen lli iswurin ɣ tudert. Snat tannayin-ad ar mmalent iɣ iɣli neɣ d iɣ iggez udwas ameqqran d urfufen lli d-ittmuna. Mac tannayt n lmasiḥiya ar tesmuqqul mas d lmaqaṣid n Ṛebbi smunn-as mzad ula tin wabadan, tudert-ad ula tin lixert. Midden n Ṛebbi gan-ten willi llan ɣ igenna ula ḥetta willi llan ɣ wakal. Nga imasiḥiyen d uzmzad nella sul ɣ wakal. D ur nferreṭ ɣ temdint lli ɣ nezdeɣ, mayan af fell-aɣ illa ad neg midden d imezdaɣen ɛedlnin. Mac ɣ tgira, nga-s ɣayt temdint n Ṛebbi. D laṣel ikka-d igenna. D mayad ay yessewhemman. D tizi lli yesfa ufgan mayad, tannayt-nnes f tudert d umezruy ar timẓi. Tannayt tamasiḥit waḥdet, ay iẓḍarn ad tesmun ger awettas n Ṛebbi d twuri-nnes f ayɣ ig ɣ laman. D tawessna n Ṛebbi ikemmel tella ɣ Lmasiḥ. Tella ɣ Lmasiḥ waḥdet. Mayad iga tannayt n Ugusṭinus. Aylli ittjurrun ɣ Ṛuma, yumẓ yan uɣaras yaḍnin lli ur itamyan, lliɣ zrin 20 useggas. Midden lli ityawssan s lwindal ljirmani hejmen f iẓẓenḍ n Ifriqya d temdint n Hippo. Dɣ tizi-yan Ugusṭinus icib, d yuḍen. Dar ukan ittemtat Ugusṭinus. Senni yucka yan urgaz. Sɣa idda-s iḍaleb-as a fell-as isers afus-nnes, afad ad ijji. Yini Ugusṭinus, iɣ dars adwas d lǧehd zund ɣemkan, ukwis ijj isers ixef-nnes. Argaz-an inna mas d-iẓra yat twargit, isfeld gis. Zayd s dar Ugusṭinus, ay isers afus-nnes f urgaz lli yuḍnen, afad ad ijji. Ugusṭinus yumẓ awal-an s nniyt-nnes. Isker nit ɣemkan, ijji nit urgaz-an s lǧehd n Ṛebbi. Immut Ugusṭinus ɣ 28 ɣ useggas 430 miladiya. Yawi rrjaɛ ɣ lwindal iɣ ḥekmen tamdint-nnes, as-ttawin ɣ lmektaba-nnes, ssanfen tigar. D ɣemkan ay iga lḥal, ḥekmen tamdint. D-istajeb Ṛebbi i tẓallit-nnes, acku idlisen-nnes llan ukan sul s ɣilad, sul ur d ɣar s tlatinit, mac ṭṭerjmen s tutlayin yaḍnin. Ikka-tt-in iga yan ufgan ifulkin, idder tudert ifulkin. Ar ttinin mas d Ugusṭinus ɣ ixef-nnes, ula ɣ twuri-nnes, ikka-tt-in ismun ger lmasiḥiya n Ifriqya d lbalaɣa d lfelsafa tayunanit d trumanit. Tga nnatija nɣed tayafut n mayan, lfehm iceddan i Linjil. Mac ɣ umus n mayan tella yat tɣawsa irxan, yili dars lmeɛna bahra igguten. Inna Lmasiḥ: Nekkin ay igan aɣaras d lḥeqq d tudert. Ḥetta yan ur ad d-yack s dar Baba, abla iɣ nsers ikka afus-inu. D-isbayen Ugusṭinus mayad ɣ tudert-nnes d twuri-nnes kullu telli isker f llahut. Illa yan wawal ifulkin, ar t-ttalsen tuget n midden, ar ttinin: Ṛebbi Baba-tneɣ, kiyyin, kiyyin ay ixelqen. D ulawen-nneɣ, han ur ad afen lehna, ur ad t-afen ɣ mani abla gik.